Mau uang ke pintu air 10 nyemplung. Aduh, ilok gua nyemplung. Oh, caplok buaya ini mah gua nyemplung mah. Udah, rasanya mah pas udah cakan gua ini mah nih. Binatang kayak koseran udah nggak salah lagi, pas ini mah pasangan gua nih. Cakep ular kobra nih. Nih, kobra nih. Eh, buset. Lu tem. Cing. Cing. Masih aja gituan aja. Udah, Emang apa itu bunyi syairnya? Binatangnya kekoseran. Mau uang ke pintu air 10 nyemplung. Tuh, Cocok apa? Sama impian kita, Cing. Cocok itu. Wah, lu ngimpi. Ngimpi apa lu? Kebo bunting. Kamu kebo bunting. Lah iya, benar. Siapa yang ngebunting itu kebo? Aku gue nggak tahu kita. Coba dah. Kira-kira berapa tuh? Binatangnya kekoseran, kebo 09. Kebo kalau lagi mau minta kawin, kekoseran pasti dia. Cocok ini, Cing. Pas 09. Cakep, tem. 09 kebo kita pasangin. Jangan lupa ya. Jatah kita kalau tembus, Cing. Ah tuh, tenang aja. Nih tembus goceng, belas dua karma ada buat lu mah. Ini ngomong-ngomong si Oke mana ya? Buku kita belum lihat ini. Pan dia nih mengecernya nih. Hei, si Oke mana? Si Oke ini masang gue nih. Ceng. Widih, rumahnya ngecak ini kayaknya. Kebenaran lu datang, Kem. Nih, gua masang nih malam ini nih. Urusin sama tembus nih, pasangan gua nih. Yakin nggak tembus? Udah pas, udah ini mah pas, udah. Cakep udah ini mah. Kira-kira apa itu? Kebo 09. Pasangin goceng. Buruan. Goceng. Iya. Atuh gua punya si goceng-gocengnya ini. Gua bela-belain ke pengen ngerokok, nggak ngopi gua. Apa? Catet buruan. 09. 9. Yakin nggak nih tembus? Tembus, yakin, goceng. Udah, kita tunggu besok ya. Iya. Utang dulu ya. Ngutang. Iya, besok, Goceng. besok gua bayar. Tenang aja lu Ngutang. mah. Ini pegel. Hati-hati. Masang goceng, ngutang. Kebo lagi pasangin. Pantang tuh kebo, pantang tuh kebo, pantang tuh kebo. Pasti ini nomor pasangan gua nih. Gua pengen minta minta keruyukan. Ah. Woi, Cing, mana? Nah, lu Lel. Ini Lel, bentar Lel. Ngapain? Ikut gua. Ayo, ayo udah, buruan lah. Ayo. Nih, belah sini. Belah sini. Gua tenang ayo, ikut aja di sini. Nih. Dulu di sini. Pohon gede, pohon gede di sini nih. Tempat orang pada minta kode di sini. Pohon apaan? Di sini pohon seri gede. Di sini pohon serut. Gede. Jeruk es. Tolong. Pohon serut bukan jeruk es. Lu juga lah. Ini dari sini nih. Pohon serut gede. Duduk. Udah belakang lah. Ya udah. Diem, diem. Udah belakang nih ya. Iya, pegangan. Kalau gua nganceng, pegangin. Mbah, ini kita mau mastiin. Pan tadi kita udah masang. Masang kebo. Gimana gitu kiranya? Itu udah jitu, jitu. Tong, Oh, benerin, Mbah. Kebo. Udah sana lu pergi. Waduh, iya deh, Mbah. Serem juga nih ya. Makasih, Mbah. Cing bloon, itu cing bloon. Minta nomor, bikin pisang. Berak lagi. Ah, ganggu gua aja. Aduh. Kaki kena lagi. Gede lagi nih. Main juga nih ya. Tapi gimana ya caranya? Bisa buat gue. Gua kerjain aja ya. Dia makan orangnya PA ini. Lagian duit gue itu. Goceng. Ngutang lagi. Tuh, makanya gua kerjain dia. Lumayan gedein. Beras 3 karung. Nomor tim bedil tembus, dapat jatah beras 2 karung. Padahal mah itu nomor. Gua goro-goroin doang itu dia. Lumayan beras 2 karung. Gua bilangin cing bedil dulu. Woi. Ya, sial. Ganggu aja lu. Lagi tiduran. Lu apa lu? Padahal lu nggak dapet. Nggak tembus. Nah, suwe atuh gue ini mah. Bahannya 30. Bener lu. Iya, bener, nggak dapet. Gue berarti. Udah, balik lagi lah. Hah? Nah, tidur gua lah. Mana nih cing bedil? Baju rusak. Ih, cing bedil belonjoran aja ini. Cing. Woi, bangun. Bah, lu tem, kenapa tem? Cing, cing, cing. Lihat nih, cing. Pasangan kita tembus, cing. 09. Keluaran tanggal hari ini. Nah, iya. Nah, tadi. Woi, ngomongin apa, kaki? Itu sih oke, Mi. Woi, oke. Ini pasangan gua tembus. Gimana sih lu? Kagak, cing, kagak kena. Cih, keren nih anak nih. Gua cekek kena lu dulu.